Umbona ke endulimayo yellow maize endilimayo, umbona ke obomvu. Isizathu sentoba ke ndenze umbona obomvu. Umbona obomvu usisondlo kakhulu apha eMzantsi Afrika. Unezinto ezinintsho zenzayo. Okokuqala sine traditional meal esiyibiza ngoba ngumngqusho, which is ke kukutya kwesintu esisikwenze through umbona. Umbona lo uphinde ube luncedo kakhulu kwabantu abafamayo njengathi. Ulincedo ngoba lo mbona siyawusebenzisa senze ifeed ngawo ezigusheni, ezinkomeni, ezibhokhweni. Umbona kwawona lo siyakwazi kwawona uba siphinde siwutshintshe siwenze iproduct ekuthiwa ke ngu-meal meal ngesixhosa, which is i-white star ezusukuzibona wena. Into umilimini obomvu esiye siwusebenzise apha kwasikwantu kwaXhosa esiye siwusebenzise kakhulukazi. Uyajika ke siye senze ne-traditional beer esithi ngumqombothi esikwi-process endibambisene nomnye umfama kwayena owenza inkoduso, atshintshe lo mbona awuprocesse to inkoduso le eyenza i-traditional beer esiyibiza ngoba ngumqombothi. Nam ndinamaphupho kakhulu ngawo lo mbona endirhayela into yoba ze ndikwazi uba ndiwutshintshe nam ndizenzele isempu yam, which is isempu leyo ke esazi uba ndikwazi ukwenza lo mngqusho lo. Ndinamaphupho okwazi into yoba nam ndenze i-traditional beer endikwaziyo into yobana nam ndizenzele owam umqombothi ondawuthi ndiwenze through lo mbona lona. Umbona ke uluncedo kakhulu, yiyo loo nto endathi xa ndabona into yoba mandilime lo mbona ozawukwazi uba ube luphuhliso, uncede kakhulu apha eMzantsi. Usetyenziswa kwizinto ezininji kakhulu ke umbona, in terms of izinto ezifana njenge-cornflakes. If nizawubona abo bantu batya izi-cornflakes, wena your popcorn ngulo mbona osetyenziswayo, zezo zinto. Yiyo loo nto ndithi kukhulu okwenziwayo ngombona, yiyo loo nto nam ndisagxile kuwo kakhulu umbona lo. Mna ndingu-Eva Vuyiswa Marman, ndilapha eMbuyiselo Plus, ifama yabantu abayi-23. Sifama abayi-23, singomama abathathu nootata abayi-20. SiseKherkuti e-Eastern Cape. Ii-hectares zethu 63 hectare. I-citrus farm, siproducer i-orange nelemon. I-citrus yethu siyithengisela overseas, e-Europe, e-Middle East, e-China naseVietnam, and locally sithengisa ama-orange wethu. U-5 hectares ngowe-veg. Kule veg silima i-potatoes and i-cabbage nespinach. Kwicala lemarkethi xa sithengisa kwi-veg siyayifaka i-veg yethu kooBoxer nakooSpar. Even apha emboneni siyawufaka umbona wethu kumaPakistani, siwuse kooBorder City eQueenstown. Asinangxaki ngemarkethi ithuba lombona.